hicieron con mucho cariño y mucho amor. Mamá, ¿tú le hiciste construyéndolo? Casi. Lo mandé a construir, porque yo no lo sé, pero lo mandé a construir especialmente para ustedes. Pero no quedaron tan como mami quería, ¿ok? Pero yo le quiero enseñar por si acaso. No. ¿Sí le gusta? A ver si le gusta. Mira. Y... ¿Qué le parece? Me encantan, aunque es un poquito cómico, porque no tan como me quería, pero bueno, trataron, ¿verdad? ¿Le gusta? Sí. Y es suavecita, por lo menos suavecita, tal vez lo puedo usar de almohada, tú esa. Sí, claro. Claro. Hola, ¿quieres ver más videos animados? Suscríbete en el botón rojo.